Halo dokter, stop resepin obat batuk buat anak. Jadi ada nih studi dari Cochrane yang udah menguji manfaat obat batuk dibandingkan dengan placebo pada anak. Ternyata kalau lihat hasil studinya pada 1036 anak, belum ada bukti yang kuat tentang manfaat obat batuk. Terus ada juga nih studi yang lihat juga kalau dari sekitar 4.000 anak di bawah 12 tahun yang mendapatkan obat batuk, ternyata 20%-nya mengalami takikardia, somnolen, halusinasi, dan agitasi. Yang bikin kaget juga, ada 20 anak yang meninggal. 70%-nya berusia kurang dari 2 tahun. Nah, kita harus ingat betul kalau batuk itu sebenarnya suatu respon alamiah yang bertujuan untuk membersihkan iritan dari saluran napas. Jadi batuk itu sebenarnya baik ya. Jadi dokter andal dalam genggaman, salam Aloe Medica.